Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorar muntu aijja ICC, Rohingya LPL or mazé ICC de asé onorar muntu ainní. Ba ICC hoóde íba ki? ICC hoóde íba añára zani de ki buli, íba court, zibar mazé Rohingyar koumore de asé hók dibolla buli fura duniyai mater. Tóile íbar bútore ki, íba hon somot boinne de, íba kongori boinne de, íbar bútore hon hon dec asé de. Toi ín beggín de asé añárattu zanon sa. Kiyólla zananottu añára hók magir híyan, híyanor bútore ki asé de, híyan keén de, híyan añárattu zanon sa. Toi onora de asé ede de asé híyan dekiba. Híyan óilde de asé ICC r court or zaga, híyan area. Hoçé asé buli hoilé Netherland or mazé. Zeén niki keda Europe or mazé Holland asé, Netherland. Toi dec híyan anir. Onora beggíne bec bák zaniba Netherland dec híyan diyan. Zeén de asé World Cup or mazé, European Cup or mazé kéla dec híyan. Toi héçe de asé court híyan banai diriya. Toi court híyan de asé boinne de asé 1990 or mazé court híyanore de asé ICC court or mazé de asé mani tara drafting goijjil, 2002 or mazé de asé ICC court de asé hamor mazé aiccíl. Tóile ede international criminal law ttu de asé boinne de, international criminal law ttu boinne de. Asé tóile international criminal court or de asé statute, Rome Statute buli hoó, íba 1990 or mazé Rome Statute kanun híbare de asé tara banaiye. Toi banai bade 2002 or mazé hamot goille tara. Héçe de asé hétukkunor mazé 108 wán dec de asé signatory accíl, tara sign goijjil de, America no accíl. Te ar de asé hítara de asé ham ki gore de, ki jinisor uore ham gore de buli hoilé tinnán jinisor uore ham gore, tinnán category r uore, tinnán crime or uore. De asé ki ki buli hoilé genocide, genocide ore tara funi za, genocide or babute tara faisala gore. Crimes against humanity, insaniyotor uore de asé crimes gore de inor babute tara funi za. War crimes, war crimes or babute de asé tara de asé mani manuc mari fele de inor babute. De asé crime okkol gore de larair mazé inor babute tara de asé fune, inore tara de asé faisala gore. Toi case de asé, toi case tuli dite hoilla gori tuli diya foribo buli hoilé, nohole United Nations Security Council ottu tuli diya foribo, nohole ze hono ekkán dece tuli di fare. Tóile onora ze Malaysia r mazé asó, onora decor de asé Malaysia r zodi ki de asé push goro de óile óit fare Malaysia ye tuli di faribo ICC r mazé. Nohole de asé giyare de óile Saudi Arab or government ore push goro de óile óit fare iyane dibo. Nohole Australia r government ore añára push gori fari ron hoilé. Nohole UK r mazé, America r mazé, zete zete Rohingya asó, onora zenar mazé asó, government híbare push gori fariba. Toi añára beggúnore push gorar mazé tara uçí zadde, hoçé zadde, de asé General Assembly r mazé zar, héntu de asé ar moto IC, Security Council or hoór. Kiyólla ekkán gori mozbut gori dóri fare mani diya. Eta China de asé, Russia de tomar dhak de asé. Tarfore de asé, case tuli dile de asé, héntu faisala nela bolla, ítara yo kucíc gorer, United Nations Security Council de asé, iyan mazé kucíc gorer. Toi iyan olla baharhal, de asé añárattu kucíc or mazé táa foribo. Toi aró muntu de asé ítara ham okkol eriya. Toi iyanor mazé aiyí añára, iyan de asé, iyanor mazé aiyí, iyan de asé giya ki buli hoilé, iyan ekkán map. Te map iyanore onorare mui cúndor gori buzai dom, de asé onora cúndor gori funi, iyan de asé International Criminal Court or mazé de asé ki ki halot solot de, hon hon in duniyar map in beggín dec, in beggín onora dekiba dec alok alok rong loi gori. To rong ininor mani ki, in beggín de asé hoi aiccum. Tóile de asé the first permanent court set up to try to those accused of. Tóile iyan óilde fola cúrur permanent, permanent hoilé hámicalla, hámicalla táibo de court íba. Toi court íbar mazé de asé hon ham goribo de, hon hoiban war crimes or babute, zenan Rohingyar koumor uore iye, crime against humanity r babute, zenan Rohingyar koumor uore iye, genocide or babute, ziyan niki Rohingyar koumor uore iye. Toi ede bútore dec howan, ICC r mazé dec howan asé, 124 gán dec asé, 124 gán, 124 gán dec ICC r member asé. Tóile héçe de asé, iyanore banaiye de hotte, de asé 2002 or mazé de asé, ítara hamor mazé laimme, honno ICC, 124 gán dec in 2002 or mazé hamor mazé laimme. Hon hamor mazé, ki kanunor mazé, Rome Statute hoó de kanun íbar mazé, de asé, ar boinne de hár loi oro, zetará niki de asé, inor mazé sign goijje, ítara loi oro. Tóile ham hotte cúru goijje, exactly, tóile de asé ham cúru goijje de 2003 or mazé, ítara hamore, tarar hamore tara zari goijje. Tóile iyá de asé ede organization de asé íba hoçé asé de, based The Hague, Netherlands or mazé. Judge howa asé íbar mazé, de asé judge 11 wa asé. President honno, President óilde Silva Fernández de Gurmendia, íba Argentinar de asé manúic. Toi sáza doiya honnó Gambiattú Fatou Bensouda hoódde íba prosecutor, íba de asé sáza doiya. Héntoile ere bútore de asé rong ín ki? Ze 124 dec zin hoóir, sign goijjé de ítara sign ibá óiye de blue rong zibá asé, e rong ibá zibá asé ya, ítara beggíne sign goijjé de, ítara ín Canada ba de asé, dec ín, dec ín, dec ín, dec ín, zere onora dekór, onora de asé screenshot mari ore zoom gori ore de asé onora map or mazé aró detail dec honan honan ín onora sai fariba. Tóile not sign, not signatory, signatory sign hone no gore de, de asé ze dec unor bole ín pink color ín beggíne sign no gore de, India asé, ere Indonesia asé, ere de asé dec ín beggín asé ditiya. Toi ín beggíne sign no gore. Tóile de asé sign goijjé, hálike de asé zimmadari loi no za, agreement no gore. Ítara member óiye, montor de asé tara agreement or mazé no aiye, ítara de asé full agreement ot aiccé de, ítara to motamuti 124 dec, yián mani ki, de asé sign goijjé no gore, de asé signatory. Tóile sign goijjé de zeén ail ín asé ya, court e faisala goille ín beggín lamibo de, 124 dec ín beggín tarar force, battalion force loi ore de asé tara lamibo de. Tara decor bútore honikka hosuri goilleyó lamibo. Tóile sign zetará goijjé lombor mare tarare dóra asé, tara dec beggíne dóribo. Sign no gore de tarareyó de asé hono time or mazé de asé customary law ttu zai ore de asé dóri fare de talla de asé rasta bout way ókkol asé, kanunottu beca beci rasta ókkol asé. Borma sign no gore hoileyó Borma de asé duniya yián or mazé asé de talla crime ar onno onno dec ín beggíne 124 yián ore sine de talla de asé kanun yián goille hosuri de yián, ítara de asé zai ore gori fare buli hoi ore ehón or mazé de asé hoór. Tóile non sign óiye de de asé America e sign no gore aijjó, toi de asé onno onno ín Russia e sign no gore, montor ítara, sorry, sign goijjé, ín beggíne sign goijjé, montor ítara rectified no de, mani agreement or mazé no aiye de. Mani zimmadari mazé agreement, agree no de aijjó. Montor ín beggín ail din asé, ín beggín zimmadari ttu ti, sare dhakuttu ítara full member iriya. Toi non signatories zin, i dec ín asé, ín signatory no de, ítara sign no gore, ítara member no, ítara de asé ICC tai badi duniya mazé no sine endilla ari. Toi hér bútore countries that have announced, toi yián or mazé hoó de ki buli hoile, ze dec un de asé mani announce goijjé de ítara ICC ttu neli zaibo goilla. October 31 tarik or mazé Gambia de asé nelibolla de asé hoiye, ítara elan diye aijjó neli no zagoi. Burundi de asé, dec den Burundi asé, Africa time mazé, yián o de asé October 7 tarik or mazé neli zaibo goilla hoiye. South Africa de asé October 21 tarik or mazé de asé neli zaibo goilla hoiye. Óit fare tarar bútore de asé, tara to hosuri goitto mone asé de. Montor ehón yián or zoriya de asé ICC e ki gorer, ICC ttu de asé bazi no fare eman gori fele dec ín ine, dec ín or mazé kanun zin mainne hín ar zone goille de asé hosuri de yián ore de asé customary, international customary law ttu de asé mani tara dóribolla de asé kucíc gorer. Ar onno onno law ttu de asé kucíc gorer. Toi yián de asé, 2010 ottu dóri 2015 fan de asé ICC e de asé 60% de asé mani tarattu case óiye ehón, beca beci duniyar mazé 60% case óiye. Hálike tarar budget de asé ziba asé iba ekka ekka hom óiye. Toi budget de asé 6% de asé case de asé 60% ói giyé goi. Yián or mazé tara duk far. Toi arekkán de asé ehón Russia de asé withdraw óito sar, mani International Criminal Court or mazé ziba uggwá sign goijjé Russia ye. Yián ottu Russia de asé neli zaibolla sar, yián hoi, hoçé hoi de buli hoile Moscow Times or mazé de asé hoi dibo. Toi aijjó neli no zagoi. Te ICC mazé de asé ehón case 2017 ottu dóri case hodún óiye buli hoile uggwá de asé Amerikar lla case boinne de 143 nan case boinne, France olla de asé 93 nan case boinne, German olla de asé 81 kan case boinne, Spain olla 73 nan case boinne, China de Hong Kong olla de asé 55 kan case boinne, Italy lla de asé 54 kan case boinne, Brazil olla 51 kan case boinne, England olla, British olla de asé, Birtaniya olla de asé 51 kan case boinne, Netherlands olla de asé 46 kan case boinne, Netherlands zenan mazé ICC asé yián olla. Korea olla de asé, Republic of Korea olla de asé 41 kan case boinne. Toi boinne de 2017 mazé. Toi yián de asé flag, de asé ICC flag. Toi yián de asé International Criminal Court or de asé mani zaibolla ar yián beggín ham goribolla. Toi báiyain, de asé añárattu beggínottu yián beca beci zorurot de. Añárattu ham goríbolla beca beci zorurot. Toi añárattu ham goríbolla beca beci zorurot. Bábbain, beggúnottú yián zanonor zorurot, ICC hoçé boinné, hondilla boinné. Tóile héçe bútore ar ki ki asé dé? Statute law hoó de ammár ki asé dé? De asé ar héçe bútore de asé ham hondilla asé dé, héçe bútore organ hoó asé dé, ICC mazé, ICC mazé president bade ar ki ki asé dé, ín beggún de asé onorar muúntu ana zaibo. Aró bout kessú de asé onorar muúntu ana zaibo. Rohingya LPL ore onora subscribe goró. De asé táki onora de asé time ore ore de asé hóbor beggún fofán, time ore ore de asé zin niki, yián hono hóboror group no, mani de asé hóboror giya YouTube channel no. Ibá de asé LPL, law buzáibolla, L or mani óilde kanun zedún niki international law r bútore asé, añárar loi tallukat gorí, ín beggún de asé onorar muúntu aní zanai dibolla. Ar uggwá óilde politics, zená niki de asé political science, de asé international relations, zin niki zedún niki tallukat asé fura duniyar mazé hoi giyé de, gorí giyé de, kitabe hoó de, ínor onorar muúntu aní buzáibolla. Ar uggwá óilde leadership, duniyar mazé oinno oinno koum ókkole hoilla gorí leadership gorí giyé, ín beggún, e tinnó law, politics ar leadership, ín beggún tinnúa mili ore de asé kitab hínottú ar duniyar mazé ehón asé de, ínore onorar muúntu aní dibolla, táki añára zani fari fán, aró buzí fari fán, añárar hók ore añára loibolla zon foti foti buzí fari fán. Ehón zodi ki ekzon duizone duizone buzór óile, gale óile de asé, ói niki só, ói niki biccác no ói, suke no digi. Yá onorar muúntu de asé hínor de asé sobut ókkol muúntu aní, ibár bútore Rohingya LPL, for Rohingya, by Rohingya, to Rohingya. Incállah onora beggúne de asé ibáre de asé onorar fóñti ókkolore zanai diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.